Hello, tuni Kuki Channel vet jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Elon Musk in Twitter akichohdoh tai ti ahin. Hiche Elon Musk hin phat masa a patna chu, ama hi masanga chu hiche Twitter hi share a ana um tho ahin, hita chu, mi tampi kithokhom uva, private company hilouva, hita chu share a hi run ana bol u ahin, ahinla tua hi Elon Musk in hiche share lah a jong chu Elon Musk hi share tampen ahin, hijeh a chu tu chunga hi Elon Musk in ningkum a patna choh ding ana got jing ahin, ahinla hichea hi kihouchamna ana um theilou ahin, tua hi Elon Musk in hiche Twitter hi akichohdoh tai ti ahin, akhuti ahile chun tua hi Twitter hi private company hung hi ding ahitan, Twitter a chu hiche tobanga vacha lim hi imu diu ahin, Twitter logo pen chu. Hiche Twitter logo hi tua hi Elon Musk in free kabol ding ahitai tia jong hi ana seiyin, itobanga hichea vacha lim hi free abol got ham ti chu, ajalen sah got ham, itobanga Twitter chu jalen ding ham ti ho hi tuni a hi, hia houlimna ho hin neiu hitin, chule hiche jalenna ahin bol ahile chun ichan geiya koi koi hung nunglut thei ding ham ti ho jong hin seiu hitin, chule hiche Elon Musk, Twitter hi anei athah ahi to, anei hi athah tobang ahitan. Hijeh a chu mi tampi hin, gamjat chom chom ho jong hin Elon Musk koma hi thumna jat chom chom ho jong anei ti ahin, hiche lah a hi eiho Indian gamsunga politics lah a jong, minthang mama jing Rahul Gandhi ihet diu ahin. Rahul Gandhi in jong, hiche Elon Musk henga hi kipah thu asei ahilouleh ama jong hin thumna anei ti ho jong hi mu ahin. Hiche chungchang ho hi detail deuvin neocha hin seiu hitin. Hichea article kimu a jong hi gave leu chun Elon Musk in aseina a chu tua hi, Twitter a hiche tobanga vacha lim um pen hi, ka free sah ding ahitai, hiche vacha hi, akula kihen tobang ahin, tua hi Twitter hi abona free hiding ahitai tia jong chu ama hin ana seiyin, social media platform dang ho banga hi free tah a kabol ding ahitai tia hi ana seiyin. Hiche Elon Musk hin masanga chu, hiche, Twitter handle CEO ahin ahilouleh security langa lamkai ho jong hi, nasatah a hita chu, a rule tilehen a guideline chu follow abol u ahin. Hiche Twitter a natong ho jeng jong hin adei bang hi hiche Twitter a hi ana sei thei pouve ti chan geiya mu ahin. Tua hi Elon Musk in hiche Twitter ahin control a patna hi amasapen in hiche Twitter a CEO le alamkai khat hi, ana nodoh tai, apanmun a kona ana haisah tai tia jong chu mu ahin. Ahile hichea Elon Musk in mi ni ana haisah lhon chu koi ham iti ahile hichea hi Twitter CEO Parag Agrawal ama jong hi ana nodoh hichepa hi ahin. Hichepa hi Parag ahin. Hiche ama hi Twitter CEO ahin, ama jong hi tua hi, apanmun a kona ahaisah in. Chule Head of Legal Policy ho ahilouleh Trust and Safety tia a guideline a pang hichea vaihom tilehen Twitter a ho thil khat ahin post teng uleh hiche tobang hi, post thei dinga lom ham lom lou ham ti ho hi ama hin avetkol ji ahin, hiche nu jong hi tua hi, apanmun a kona Elon Musk in anodoh tai ti ahin. Ken jong hiche YouTube video ho kahin sei ma, Burma langa mi kitha dan ho kahin sei teng le alim amel se behseh in hiche ho hi YouTube policy in aphal poi tia kahin post ji lou ho khu. Hiche tobanga hi YouTube ma jong hi legal policy, trust, safety ti ho hi um ahin. Account neo neo ho a chu nanop nop post jongle chun delete peh u hen lang, ahilouleh na account bon jongle aboina um behseh lou ahin. Ahinla thil khat kiti hi professional tah a ihin bol teng le hiche tobang ho hi na ahin katlhah teng uleh ei a dinga loss mama jeng ahin. Hijeh a chu hichea hi tua hi Elon Musk in hiche teni Twitter a lamkai teni hi anodoh in, tua patna hi Twitter hi free ding ahitai. Koitabang a share nom, ama lunggel hin seinom ho jousen jong tua patna hi Twitter a nomtah a ama deidan dan a hita chu thu ho a post thei ahitai tia jong hi ana seiuvin, chule hichea iga het thei diu khat chu Twitter hin celebrities ahilouleh politician leader lentah tah ho jong a account ho hita chu ban ana bolpeh u ahin, phat masa laiya Twitter a kona account koi koi a ana kiban am ti ho jong chu kana sei kha ahitan, hiche chu navet lou uva ahile nanung vet kit thei u ahin, Kuki channel a chu um ding ahin. Aban le iga het thei pen diuva US leader pa tile hen, US President, former President Donald Trump, hiche ama jong chu a account hi ban kibolpeh ahin, Twitter ten ban abolpeh u ahin, hiche ban abolpeh nauva jong hi tua hi Trump a dinga jong hi chance hoitah ahitai. Ama jong hi Twitter a hung nunglut kit intin, ama hin masanga campaign abol banga chu hin bol kit inte ti ahin. Ti chu masanga campaign ana bol lai uva chu Twitter a hi a popular pen ahilou vai le tweet tam pen, nikhat na tweet tam pen lah a hi politician ho lah a hi akhatna ahi ti chan gei a jong hi Donald Trump hi ana minche mama jing. Twitter ana hajah pen lah a jong hi khat ahin. Hijeh a chu election ahung um kit na Biden ho toh hung kitet uva Biden ahin kal ding kona jong chu Twitter a kona account ho ban abolpeh jeh uva chu hichea hi ama hin tha ana nei jou poi ti ahin. Tua jong hi US gamsunga hi 2023 teng le hin election hung um ding ahin. Hichea hi Elon Musk in hiche tobanga Twitter free ahin bol a, Donald Trump account ban kibol pen chu hiche election masanga hi ahin polut kit nai le chun Donald Trump a dinga jong hi ichan ham khat chance um thei inte ti chan gei a jong hi mu ahin hi ahile. Hichea politician chungchang ho isei uva ahile hichea Rahul Gandhi in Elon Musk henga thumna anei. Hiche hi ipi ham ti ahile ama hin ana seina chu tua pat na hi Twitter ho ahung free ahile chun opposition party hon jong chance kinei intin, ruling party ho jong hi ichan ham khat na seithei, amaho bolkhelna ho jong seitheina lampi hung um tante, hiche ho hi hung um thei mong ding hinam ti ahi Rahul Gandhi hi hin ana doh ahin. Ahile hichea Rahul Gandhi hi hin ipi jeh a politician dang hon bon hiche tobang thu ana sei kha louva, tua hi ama hin hiche tobang hi asei ham ti ahile ama Twitter account hi gave leu chun ama hin Elon Musk in Twitter achohna chunga jong hi kipah thu tile hen congratulation ho jong aseiyin chule aman tua aseina, I hope now against the hate speech ti ahin. Ti chu hichea hi aman ana seina pen chu ihet theina diuvin gasei sao jep leu hen. Ningkum a August nisim 8 ni a chu chapang khat hi rape ana bol u ahin, ama hi kum 8 kum 9 mi bep ahin. Hiche chungchanga hi Rahul Gandhi in Twitter a hi post ana bol a, alim ho toh hita chu post ana bol in ahile India gamsunga hichea NCPCR ho hin ban ana bolpeh u ahin. Hiche tobang ho hi social media a post thei thil ahipoi. Hijeh a chu hiche tobang hi a post jeh in Twitter in ama account a hi, Rahul Gandhi account a hi action lauvin ti a hi thumna ana nei u ahin. Hita chu ana tep phat uva chu Twitter in jong hita chu Rahul Gandhi account hi gave leu chun 2021 August a pat na 2022 February chan gei hi Rahul Gandhi account hi ana kiban a, hiche a ban sunga jong hi imacha new follower, imacha eihon tua YouTube ho a subscriber ti tobang type ma hi new follower imacha hiche kikah a hi anei poi ti ahin. Hiche a chu Donald Trump in Twitter ho campaign na dinga hoitah a ajah banga chu amaho jong Indian gamsunga jong hi politician hon jong hiche tobang campaign abolna ho hi post abol jiu ahin, chule follower jong hi adei adei u ahin, ahinla tua hi Rahul Gandhi hi ningkum August a pat a tukum February chan geiya account akiban jeh a tile hen suspend abol u ahin, chomkhat a dinga ama hi ban ahipon suspend chomkhat a dinga hita chu suspend abolpeh jeh uva chu follower nei jou talou, adei banga hita chu ana chal jou lou ahi tia jong hi mu ahin, hijeh a chu Rahul Gandhi in hiche tobang ho jong hi tua hi kipost thei intin, opposition party hon jong ruling party ho thepmona ho jong hichea hi kishare thei tante tia hi Elon Musk henga hi tepna ana nei ahi ti chu neokhat iga hetthem na diuva in seisao jep u ahin, tua jong hi ga ve leu hen PM Modi follower ho hi 83.8 million lang ahitan. Ahinla Rahul Gandhi a hi ga ve leu hen, ama hi account aban peh jeh u jong chu ahin, ahinla PM Modi a toh te dinga chu lhom mong mong nalai, 21.9 million follower bou anei ti ahin, hijeh a chu hichea akikhetna jong hi hiche Rahul Gandhi in ana post a, a account hi suspend ana bolpeh jeh uva chu aphah ding chan pha jou lou, follower hi lhomcha bou anei ahi tia chu mu ahin, hijeh a chu Rahul Gandhi hin Elon Musk henga hi tua hi anei ahung achom be athah ahung hi phat na CEO ho ahin nodoh a, aman CEO ahin poh a, company khat dan deuva ahin bol phat na chu hiche Twitter jong hi kinepna banga ahilouleh ruling party ho bolkhelna ho jong thuseina a kijang thei tante na tia hi ana dong e ti ahin, aban le tuhin China ho chungchang neocha, Twitter jeh a hi China ho chungchang neocha ga sei kit leu hen, China a hi amahon internet ahilouleh amahon achom be ahihon Google iti tobanga hi China hon achom anei ahin, ahinla amaho a hi gamdang hon kive thei ji lou ahin, hijeh a chu government toh kilink a hi amaho hin post abol jiu ahin, Global Time ti ho vel ho jong khu ga ve leu chun China ho a ahin, hiche ho khu mi jousen avet thei ahin. Tua China mipi ho jong hi Facebook ahilouleh hichea Twitter ti ho a hi alut hi government in aphal lou ahin, ahinla government toh kilink ho hin apoimo ho, journalist ho ahilou vaileh tua news jat chom chom ho hin government phalna ala ahile chun, government in phalna apeh ahile chun, amaho hin tua global a social media ho a hi hung lut thei uva. Hita chu account anei uva, account kisem uva, hichea kona chu thil ahin post jiu ahin. Hiche pa hi ga ve leu hen, Hu Xijin kiti pa hi masanga ama hi Global Time a journalist a ana pang ahin, ahinla tua hi ama hin Global Time a hi na atoh talou ahin, hijongle tuchan geiya China government in ama account hi alhasop deh pouvin, ama hin thil khat apost a, government demna thu apost a, ahilouleh apahchatna thu a thu apost jongle, hita chu government in apost dan deuva hi aum jing nalaiyin, hijeh a chu Elon Musk tua hi anei thah ahung hi jeh a chu ama jong hin ana seina pen chu ahile, hichea China government le kei kikah a thil ho hi masanga thu ahitan, tua hi kei hi free neibolpeh uvin tia hi ana sei ti ahin. Ahile Elon Musk in hiche China le hiche pa kikah a chu iti free abol ding ham ti ahile, hichea anoiya iga ve leu chun China State Affiliate Media ti ahin, affiliated media kiti ahin, hiche ahile chun China government toh kitho a hiche pan thil apost ho hi China government in apost ahi tina tobang khat ahin. Hijeh a chu hichea anoiya kijih pen hi neiladoh peh uvin ti ahi. Eiho a adang ho iga ve leu chun hichea PM Modi ahin, Ama hi anoiya hi Prime Minister of India tia hi akijih in, ahinlah hichea Rahul Gandhi hi gave leu chun imacha kijih talou chu, amin bou kijih ahin. Hitia hi gamdang ho hi freedom kimu ahin, ahinlah China ho hi freedom hithei lou, thil ipi ham khat a post ding uva ahile chun, China State Affiliated tia hi kijih ji ahi jeh a chu, hiche a kijih pen hi nei suhmang peh in tia hi masanga jong hi Twitter ho henga ana sei ahin, ahinlah hiche chu, China ho guideline toh akitoh lou jeh a chu, Twitter ho hin ana koipeh uva thil ama hichea Global Times a chu, natong hi tahih jongle, natong tahih jongle, thil a post popo hi, hiche dungjuia chu a post dan deuva hi aum jeh a chu ama jong hin freedom tah a, athusei nom ho jong asei thei lou ahin, tu chunga hi Elon Musk anei thah ahung hi phat na chu ahithei ahile hiche anoiya, China State Affiliated ti pen hi nei suhmang peh uvin agangthei pen in tia hi ahin sei uve ti ahin, China ho boina hi ajat chom ahin, hita chu tu le tu a vang hi Elon Musk hi ivet na hile vannoi leiset a satellite lang hihen lang, hiche social media lang hihen lang ahilouleh, electronics lang ho hijongle athahat mama jeng ta, tua hi vannoi leiset a jong ahao pen a jong kisei ahin, hiche na chunga jong chu tua hi Twitter ahin choh be kit na ahile chun social media a jong hi ichan ham khat power ahin nei kit dinga jong hi mu ahin, ahinlah aman media ho henga, interview abolnauva ana seina a chu ahile ken hiche Twitter hi sum holna dinga kachoh ahipon, hichea koi tobang free tah a thusei theilou ho hi lungset aumin, hijeh a chu amahon free tah a thu asei theina diuva hiche, Twitter hi kachoh ahi tia hi ana sei ahin, ahinlah hichea chu, hetsah uvin businessman kiti chun, sum, kadeipoi ti jongle, mipi het dinga sei jongle sum dei jeh a achoh ahin, hiche ichan hung che jou am ti ho jong hi ana veu hitin, hi tu le tu a vang hi Elon Musk power hi sang mama jeng ahitai ti ahin. Ahile mi khenkhat in question nin doh diu khat aumin, ti chu hichea teni anodoh ahile hiche teni hin imacha amu lou diu ham tile hilou ahi, hichea CEO anodoh pa jong hi, tua Elon Musk in 44 vel a achoh ahin, ahinlah hichepa hin 40 vel hi, 40 billion lang ho amu maithei ahin, aban le hiche jong hi sum tampi amu ding ahi, amani jong imacha aboina ding hi umlou ahi. Ajeh chu hichea Elon Musk in achohna sum ho jouse hi amana hon jong amu kit u ahi ti jong chu neokhat iga het theina diuva avel a kaga sei ahin, hiche chan chu tunia Elon Musk in Twitter ho ana chodoh in, chule Rahul Gandhi ahin, China ho ahin, hita chu Elon Musk henga hi thumna jat chom chom ho ana nei uve. Hiche athum ho chu ipi thu ham ti ho iga het chet theina diuva neokhat iga kihil chet theinau hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.